uba mandenze uhlobo loba iyi-Mother's Day ngasaluhlu 25 uculo lukamama umama usebenzise ngculo utata wabhubhe esebenzisa usithi esithi ungangxami sawunikela ke mongameli uyabona umcimbi usekhona usafuneka uqhutywe kodwa kule ncwadi kaLuka ebesifunde kuyo kula mqolo sifunde kuwo kukho amazwi athi enina nihlale kuwo umzi oyiYerusalema nide namathiswe amandla aphuma enyangweni. Ndizawunyanzeleka kuba ndibe nezinto njengomntu oqala ukumapha endingazishiyiyo ngasemva. Yincwadi yevangeli ukubhalwa nguGqirha Luka. uLuka ongenguye umJuda phakathi kwababhali bevangeli. uLuka ungumGrike kwaye uyakrokreleka ngoba ikhaya lakhe lise-Antioch ngokwendlela awayefluent ngayo kwisizwe. Kwaye bakhona abantu abakrokrayo abathi kunokwenzeka oba ufunde kwenye yee-institutions ezisasesisilini ezingekudanga eThaso. Loo nto yenza oba abantu abaninzi bafuna ukuthi ubuhlobo bakhe noPawulos busukela. uLuka ongugqirha obhala le ncwadi ekuthiwa yenye ye-Synoptic Gospels. Le nto ithi synoptic ethetha oba ukubona okanye ukuandastenda izinto ngohlobo lunye. Ngoba xa ujonga ivangeli kaLuka, ujonga ivangeli kaMateyu, ujonga ivangeli kaMarko, amaxesha amaninzi ziyangqinelana ngezinto ezazisenziwa nguYesu. uLuka enye yezizathu ebangela oba abhale levangeli kukuzama uku-investigate ngezinto azivileyo ngoYesu njengogqirha oba ithetha ukuthini into yokukhawulwa ngoMoya Oyingcwele kungekho scientific explanation ngayo. Ngoba uLuka ngugqirha, ngumntu wesayensi. Now ufuna ukuandastenda oba ukuzalwa kukaYesu kungekho scientific explanation ithetha ukuthini lo. Kwaye uve imiqondiso eyenziwe nguYesu kuphiliswa imfama, kuncedwa izithulu nezikhwazi. Now wafuna ukwazi oba ingaba yenzeka njani le nto kungakhange kubekho medical intervention njengogqirha. Now uLuka ubhala ezama ukuandastenda okanye enye yezinto azama ukuziqonda yiloo nto. Engaqondanga oba uThixo unako ukwenza izinto
izinto ezingena kwenziwa ngabantu. Engayi-understandanga uLuke intoba izinto ezingabonakali ziphosibule ebantwini. Owethu uThixo unako ukugqobhoza ngapha kwaso. U-investigator uLuka enga-understandi oba xa thina siphelelwa kokwethu ukwazi nokuqonda, kodwa okukaThixo kuyaqhubekeka. Ilizwi likaThixo. Now, sidibana naye uLuka ngoku esibalisela ngokuzibonakalisa kukaYesu kubafundi bakhe okokugqibela. Uthi uLuka ufika kuYesu esathetha, athi kubo uxolo lwenkosi malube naye. Uthi lo mbhali boyika bengakholwa abanguYesu, ngoba ubona uthini wena xa lo mntu ubusewuthembele kuye engasekho. Ngoba la madoda onzakaliswe yinto belona themba labo elinguYesu alisekho. Kudunyulwe le nto ibiselithemba laba bantu phakathi kwabo. Ngoba kukho amaxesha oba le nto uthembele kuyo kuvele kususwe yona kuqima ubomi. Kukho abantu apha abebethe xa bejika bejonge eJerusalema babona iintanga zabo ziphumelele, babuza umbuzo, Nkosi sincane into zonke salandela wena, waba yintoni umvuzo wethu? Kodwa ngoku imkile lo mntu. Ubunothini? Ngoba kukho amaxesha le nto uthembele ngayo ayisusi uThixo. Liphele lithi tu ithemba. uJobi uyibona kakuhle lo nto. Uthi Nkosi undidilize ngenxa zonke, walinqathula elamithemba njengomzi. Now, aba bazalwane bakuloo meko injalo oba athi umzali ebeqondoba kodwa lo umntana uza kuza notshintsho kodwa limkithele. Kwenzeka lo aba bazalwane boy baphelelwe lithemba. Abaphelelwa nje lithemba, elowo nalowo wagwaduka. Amanye amadoda athi nono ngoku sibuyele kulaa nto sasiyenza esasibizwe siyenze eGalili. Kwazaliseka laa nto ithethwa ngumprofethi uZakhariya, ndibetha umalusi kuchitheka izindlu. Nawuthi uLuka uYesu uza kubo kuloo meko injalo. Athi emveni koba ethethe nabo athi kubo, nihlale kumzi oyiJerusalema, nilinde ukwambathiswa amandla avela ngasentla. Cela uba ndiyiqhawule kabini le vesi. Nihlale kuwo umzi. Point number 1. Okwesibini, nide nambathiswa amandla asuka ngasentla. Now, uthi kwaba bantu, hlalani kule ndawo idlonzakalisileyo. Le ndawo inentlaba zale
phakathi kwentsha ilizwi likaThixo intshaba zelayas mangamela uthi ugqitha kulanileya uceba uphunukile ungene kwileya landela uthi usuka kwintshaba zakokwenu lanto kaDavide noAbsalom unyanga wakhe uthi xa uphuma udibane nezefemeli uthi xa usanyuka udibane nezecawa xa usanyuka udibane nezokuhlala kodwa kuyo yonke loo nto injalo uthi ngokublese in the midst of injalo uthixo akakususi phakathi kwentsha akakususi phakathi kwentsha ukublesa in the midst of intsha uthi kuba nihlalapha eJerusalem le ndawo into enzakalisileyo ningamki kuyo ilizwi likaThixo ngoba funeka wakonzakaliswa zintshaba ungemki kwindawo kuyo uhlale kuyo yilaa nto bathi xa besithi kuDavide balekele ezintabeni njengentaka ngoba benzi bobubi bafuna ukutola ngasenze navesithi uDavide kuyo yonke loo nto babesinjengentaka emgibeni uxhawukile umgibe sasinda ngethi kubuthixo kuyo yonke le uza kublesa in the midst of intsha selihlala apha eJerusalem nide nambathiswe uthi ipoint yesibini ndivale ipoint yesibini uthi nide nambathiswe nide nambathiswe le nto ithi nambathiswe soze uyi-understande ke eBhayibhile yesiXhosa ithi till you are empowered eBhayibhile says uthi ningaphumi eJerusalem until you are empowered ngoba iproblem esinayo ngabantu abangekho ready abafuna ubheka elizweni ililishwa ke naphina abantu abangekho ready bayathanda uba babe bafuna ubheka elizweni bafuna uyobonwa lilizwe bathuthuluka wathi uYesu kubo ningangxami ngokuphuma until nambathiswe ngoba ingxaki umKristu ongekho well capacitated umKristu ongekho empowered uyidanger akuyi ungekabiyo ngengxaki ye-community but umKristu ongekho empowered upose idanger kuyi bazinye izinto akukho ne-third party e-involved uyingxaki yakho aba uyingqini le nto ndithethayo ukumkani uziya zange kungenelele third party ukumkani uziya wathi ngenxa yale nto uThixo amnike yona wayingozi yakhe abantu kuthiwa ka-social work kuthiwe uyi-danger of oneself ngoba upose threat kuwe kuthiwa awuvayisi wathi awuthatha yonke le nto waqonda uThixo undinike yonke wathi nakule ndingenasabelo sayo ndiza kuphi iqhange likakumkani uziya alinanto kwenza namntu unayingxaki yakhe amanye amaxesha imeko esikuzo akukho third party e-involved thina siziphakamele kwenzeka loo nto xa ungekho empowered
uba ingxaki kuwe. Okwesibini nokugqibela, umuntu xa engekho empowered uba yingxaki kwabanye abantu. Umuntu ongekho empowered uyingxaki kwabanye abantu. Umuntu oyempowered uyazilumkela. Indlela othetha ngayo nabanye abantu xa uyempowered uyayilumkela. Izinto ozithethayo kwabanye abantu xa uyempowered uyazilumkela. Yilandothi lamadoda xa buza kuYesu akuyingqambi kuyingxakina wathi hayi wakungena ngomlomo akuyongxaki kodwa akuphumayo kuyingozi. Wafela phasithi umntu ndiyakuzilumkela iindlela zam ndingoni ngalamulwini ndiwugcine umlomo wam ngomkhapha. Ngoba umntu oyempowered uyawulumkela umlomo wakhe. Umntu oyempowered into azithetha ebantwini uyazilumkela. Ilizwi likaThixo uyazilumkela. Izinto azenzayo ebantwini nasekuhlaleni uyazilumkela. Umntu oyempowered uyazilumkela. Indlela ahamba ngayo phakathi kwabantu uyayilumkela. Kamente ngcwele kaThixo indlela yiyo ekuhlaleni uyayilumkela. Kamente ngcwele kaThixo yilaa mvumkuli esithi kwanguhamba kwam kwangabheka ezulwini zange izenzo zam zingayona enkosini. Ngoba ulumkela indlela enza ngazo izinto. Nihlale apha eJerusalem nilinde ukwambathisa amandla ukuze xa ningena elizweni ningabi yingozi. Ngoba sinelishwa labantu abayenye into xa belapha kodwa xa besekuhlaleni bayenye into. Kamente ngcwele kaThixo woyikisele loo nto uYesu apha. Oba ilishwa into yoba aba bantu if abalungiswanga kuqala oba abalungiswanga kuqala bangaba yingozi yelizwe, bangaba yingozi yabantu bakaThixo. Kodwa kuya yonke loo nto into eza kunceda Mongameli, into ezasinceda kukuma sizijonge thina imeko yethu. Ungajonga omnye umntu ukuzinika ixesha loreflecta kuwe xa siza